Hi, civilized people of Nagaland, moi etu message ekta convey kuribole mon jai ase. Sob manu logote, sundur chukri chukra khan, apni khan dressing kiman bi bhal lagabi, nahoile bi apni kiman bi bhal ase kurina enjoy bi kuri thakibi. Kutu jaga te hoile bi, ami khan party te ja homoi te, nahoile bi alag alag events khan ja homoi te, nijor kha laga thali khan, nahoile bi pani bottle khan enika naphelaile bishi bhal hobo niki kurina bhabana ase. Kile koile toh dustbin khan thake, tate phelaile bhal. Sabi, etu kiman bi biya ase, kiman ganda ase. Etu open space, etu kun sapha kuribo? Etu ekbar bhabana kuri sabo lage. Ami khan civic sense ekbar cholaile bhal hobo niki kurina etu message tu punchai di ase. Aro kunba manu kobo ki moi etu manu laga piche piche berai kena biya biya khan uthai kena hali thake video toh, ena kobo hoile bi apni nijor bhabana kuri sabi, etu thik ase na nai. Kiman sapha ground te phela ase, apni ekbar bhabi sabi, comments kuribi.